Location par mga kapar nata di karon nagtadtad tao pinakalami nga karni sa balat ng lupa par mao ni katong gihatag sa silingan sa Bukidnon. Salamat kayo, shout out day sa imo no nga lami gyud kay nimong lechon. Salamat tadtad na nato par ni nga tong karni murag bato par na freezer magud ni gikan par napay kutsilyo nga perting habula pa migani kay taas kay pasensya ning katadtad par pero ang katadtad pugi kay na par pero ndogay ni reklamo na siya par magpapuli na daw siya par ang nipuli lamion gyapon na mo tadtad par pa siya style siya ang pagtadtad par oh gisingot-singot pa na par inanion daw pagtadtad par para mulami ang karne par dapat na gyud diskarte sa pagtadtad par kailangan gyud singuton gyud par kay mo man ay recipe niya par reklamo siya par kay perti daw habula ang kutsilyo par pero smile lang gyapon par kay lami kay niunya kaunon par hapit na mapunong kaldero par nya nilikramo ning isa kay naa daw utok dia wala giapil ni par og butang sa kaldero di daw taguan kay makabright daw na nya nakita ang utok karon par syempre para mulami sington gyud na tuluan nagsingot par murag magic sarap ba smile din si par kay madungagan yang memory plus gold par unya dire ratan no kay luto na mo ni tas di na may mag-video mga on mi par hanggang sa muli paalam.